A lu ai nhtoi rai u ga, tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw, 66 lang ngu na KBC nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, dai ni na KBC nhtoi masat laban hta e, dai ni anhte Karai Kasang a mungga, anhte KBC ting hta jai lang nga ai, 2021 ning tup a ga baw, tara rap ra ai lam hkanu zawn lui nga u ga, ngu ai ga baw hta mahta nna, Karai Kasang a mungga hte e, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la, asak hkrung ga. Shawng nnan e Karai Kasang a mungga Chyum laika hpe e hti na nngai. Myihtoi Amo a laika, daw kaba 5, kaji 24, tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hkanu zawn lui nga u ga. Matut nna Ga Shagawp laika, daw kaba 29, daw kaji 2 hte 4 hpe hti na nngai. Dinghpring ai ni up yang, mung masha ni kabu nga ma ai. Tara n lang ai wa a ahkang aya lu yang, mung masha ni madai nga ma ai. Tengman ai hku dawdan ai hkawhkam wa gaw, mungdan hpe shagrin nga ai. Sake manawn sha ai hkawhkam wa chyawm gaw, mungdan hpe galau kup nga ai. Dai ni anhte a KBC nhtoi masat laban ngu ai, dai ni anhte galaw ai 66 lang ngu na aten ladaw rai sai. Anhte KBC nhtoi ngu ai byin wa lu na matu, anhte shawng nnan, 1882, March ta 19 ya shani, Manmaw ginwang, Gauri Krung, Bumwa mare, Namawk hka, hka shi hta e, anhte a makam sham a kaji kawa ni marai sanit, kaji kawai ni marai sanit, hkalup hkam la ai ninghtoi hpe e myit dum ai hku nna, masat dingsat, anhte a makam sham galu kaba wa ai lam hpe e hkringhtawng dagraw shachyaw ai hku nna, March ta 19 hte e ni dik ai laban hpe e, KBC nhtoi masat laban hku nna, dai ni anhte nawku daw jau ai lam galaw nga ai rai nga ga ai. KBC nhtoi masat laban ngu nna, 1955 ning kaw nna, ndai hpe e hpung shawa chyi nban yawng mi hkrum dawdan nna galaw sa wa ai. Dai ni gaw 66 lang ngu nna nten ladaw mung du sai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a kaji kawoi ni a makam hkringhtawng, dai ni anhte Karai Kasang a hkye shalawt hkye hkrang la ai chyeju hta e galu kaba bawng ring gan ga nna su hprang wa ai, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, dai ning 2021 du hkra, kabu gara ai ten, yak hkak jam jau hkrum ai ten, Karai Kasang kaw n-gun la nna, dai chyum mungga hta manoi manat nna anhte asak hkrung hkawm sa nga ga ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn hpa lam ni rai nga ai. Dai hte maren, dai ning 2021 ning na anhte KBC buga shagu, hpung masha shagu, myit mang sumru, myit n-gun, wenyi n-gun awai la nga ai, tara rap ra ai lam hkanu zawn lui nga u ga, ngu ai ga baw kata kaw e, dai ni anhte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta e n-gun lagaw la nga ga. Tara rap ra ai lam ngu ai lam hpe anhte myit yu ai shaloi gaw, tengman dinghpring ai lam rai nga ai. Tengman ai hku dawdan jeyang ai lam, hparan hpareng ai lam, tengman ai lam hta e tsun shadum ai lam, tengman ai hku tinang hkum nan asak hkrung ai lam, uhpung uhpawng kata kaw, dinghku kata kaw, anhte mungdan kata kaw, ndai Karai Kasang a mai kaja ai hte tengman ai, uhpung uhpawng a mai kaja ai hte rap ra ai masa hpe galoi mung hkrang shapraw ra, ndai hpe sakse shabrawng ra, ndai hku woi awn zunlum ra, hparan hpareng ra ai, ngu ai lam hpe anhte lashum ai lam rai nga ga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 18 kaji 19 hta, Karai Kasang hpe kamsham ai Abraham a, shi a kashu kasha, dinghku dum nta masha, mare buga kahtawng amyu sha ni hpe dinghpring ai masa, dinghpring ai lam hte e tara rap ra ai hku na, woi awn hparan hpareng ai majaw, mai kaja ai uhpung uhpawng hte Karai Kasang ra tsaw awng sharawng nna, chyeju wunli hpring tsup ai lam hpe hkam la nga ai lam tsun nga ai. 2 Samuela laika daw kaba 8 kaji 15 hta mung, hkawhkam Dawi shi a amyu sha ni hpe tara rap ra ai hku na, woi awn, zinlum, jeyang hparan ai hpe galaw ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam rai nga ai, nga nna Chyum laika hta sakse hkam da ai hte maren, dai ni anhte tara rap ra ai ngu gaw, dinghpring ai hku nna, tinang a uhpung uhpawng, dinghku, mare mungdan mahkra hpe e masha shagu a matu mai kaja ai akyu ara kata kaw rap rap ra ra, dinghpring ai myit sat lawat hte e woi awn hparan hpareng ai lam rai nga ai. Ning rai nna, woi awn hparan hpareng ai lam dai ni anhte chyum mungga hta tsun ai hte maren, hka nu zawn lui nga ra ai lam re ai. Hka nu a lui ai lam gaw n hkring ai. Hka nu ngu gaw n-gun kaba ai, shingdang n lu ai, yak ai lam, kyin dut ai lam, tinggyeng akyu myit ra sharawng ai lam, hkum sai shan a ra sharawng ai lam, makau grup yin a hten za ai a majaw hkalem hkalau ai, akyu amyat tam mayu ai myit jasat, amyu myu hku nna tinang hpe n ding n hpring ai, n rap n ra ai maga hku hkalem hkalau ai lam nga tim, hka nu zawn tara rap ra ai lam lui nga ai shaloi, ning re ai numdaw numdan mahkra hpe malawng kau lu ai, adawt kau lu ai, jasan kau lu ai atsam ningja n-gun lapyin rawng nga ai, rawng nga ra ai, ngu ai Chyum laika a matsun maroi rai nga ai. Dai re majaw, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga, ngu ai mungga gaw, magam bungli hpe e shadan shadawng na matu, anhte hpe n-gun jaw ai Chyum mungga re. Hkap la hkan sa ai ngu ai hta, tatut magam bungli hku na hkrang shapraw ra ai. Kaning re ai numdaw numdan ai lam mahkra hpe rai timung, jasan kau nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai shi a hpan da ai maka hte htap htup bung pre ai, shinggyim uhpung uhpawng, shinggyim myit jasat, makau grup yin mahkra hpe htep lahti tup hkrak mungga hte, mungga a shadawn jit na hte, jahpring shatup ra, n-gun lapyin rawng nga ra ai, ngu hpe e, dai ni anhte mungga hta e tsun nga lam re ai. Ning re ai mungga hpe e htawn tsun sakse hkam nna n-gun dat, hparan hpareng mawa ai shaloi, dai ni anhte a mungga hpe e chye na hkap la ai lam hte, dai ni anhte a tatut sak hkrung ai lam n bung n pre mawa jang, dai ni anhte kamsham ai ni a Karai Kasang hpe hpyi jahtau ai hkungga n hkrang, ndai, n hkawn lu ai lam, Karai Kasang hpang de n hkawn n hkrang lu ai lam hpe e, ndai myihtoi Amo a laika daw kaba 5 kaji 21 hte 23 lapran hta tsun da nga ai. Re majaw, na la sai dinghpring ai, tengman ai, rap ra ai, mai kaja ai mungga hpe hkawn hkrang nna chye na sai, dai ni anhte Hkristan ni yawng hkra gaw ndai mungga hte maren tup hkrak sak hkrung nna, ndai sak hkrung lam hta Karai Kasang hte htinglu htingla ai shaloi, Karai Kasang a man hta manam pyaw ai hkungga sak hkrung lam ni tai nga ai, ngu hpe ndai Chyum laika gaw anhte hpe n-gun jaw shadum nga ai. Re majaw, ndai Karai masa ninghkring rai nga ai ndai Walter Brueggemann ngu wa tsun ai hta, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe chyoi pra san seng ai sak hkrung lam hpe byin wa na matu sha ra sharawng ai wa n re. Tara rap ra ai arawn alai hte hkrak rai nna, asak hkrung nga pra chye ai, Karai Kasang a hkrang bung maka, sam nang maka kap ai, kashu kasha ni tai na hpe ra sharawng ai Karai Kasang re, ngu na shi gaw tsun da lam hpe anhte mu lu ga ai. Matut na ndai nambat lahkawng mungkan majan, ndai Nazi asuya up hkang nna mung shawa ni hpe n ru n ra byin shangun ai ten hta na, Karai masa ninghkring hpung woi wa rai nga Dietrich Bonhoeffer tsun ai hta e, makam masham hta e, tinang hti hka ja nna, mai kaja ai mungga tengman rap ra ai, dinghpring ai mungga matsun maroi hpe chye la ai, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta, ndai tinang hti chye ai mai kaja ai mungga hpe atsawm sha asak hkrung lam hta hkan sa ra ai. Mungga a matsun maroi tengman rap ra ai lam hpe n hkan nang, n hkan sa ai Hkristan sak hkrung lam ngu gaw, tinang na tinang hkalem la ai asak hkrung lam hte bung nga ai, nga nna shi gaw tsun da ai. Dai re ai majaw, dai ni mungga a tengman ai lam hka nu zawn n-gun hpungtun kaba nna lui nga na matu matsun ai mungga hpe, dai ni anhte Hkristan sak hkrung lam hta, Hkristan dinghku ni hta, Hkristan uhpung uhpawng hta, shalui dat na, n-gun dat na, ndai lui taw nga ai, tengman rap ra ai lam gaw, dai ni mungkan ting, mungdan shagu, chyam bra nna, mai kaja ai lam ka-up kahpri ai uhpung uhpawng ni byin tai wa hkra, dai ni anhte Hkristan ni myit kahkyin gumdin nna, akyu hpyi ai hku, tatut shang lawm ai hku, lam amyu myu hku, ndai magam bungli hpe galaw ra ai. Bonhoeffer gaw ndai lam hpe galaw ai shaloi mabyin masa hta hkan nna, mai kaja ai tengman ai lam ni ka-up kahpri wa lu na matu, laja lana re ai ladat hte lang nna mung galaw ra ai. Hpa majaw ahkyak dik gaw Karai Kasang a tengman rap ra dinghpring ai lam mungkan ga e dik tup nna, mai kaja ai uhpung uhpawng ni byin tai wa hkra gaw gap na gaw, dai ni anhte mungga hpe chye ai ni a magam bungli rai nga ai, nga na shi tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Ndai mungga masa ni mahkra gaw grau na la ta ngu shaw gaw, Yesu Hkristu a sak hkrung lam a kasi ningli hpe la ai lam re. Yesu Hkristu mungkan ga e du sa hkum shan dagraw ai a yaw shada ai lam hpe ndai Luka laika daw kaba 4 kaji 18, 19 hta e adan aleng shi tsun da lam re. Ndai shi tsun da ai mungga hte maren Yesu Hkristu gaw mungkan ga a tara rap ra ai lam, dinghpring ai lam, ndai n shawp n kap ai, shada da dang lu dang sha ai, roi rip ai, lachyen lahka ai, ning re lam ni hpe e yeng seng kau nna, masha law law a hkumhkrang myit masin machye machyang, mahkra hpe jasan ya, ninghtoi jaw ya magam bungli hpe galaw na matu re ngu hte maren, ndai magam bungli hpe galaw let jahtum shi wudang ntsa kaw si hkam ai du hkra, ndai magam bungli hta ngang ngang kang kang tsap nna, asak hkrung daw jau nna, mungkan hte uhpung uhpawng ni yawng hkra hpe hkye shalawt ai hkye la madu, hkrung rawt madu, tai wa ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai mungga, ndai Yesu Hkristu a sak hkrung lam hta lashum nna, ndai mungga hta tup hkrak hkan nang hkan sa ai Hkristan nawku hpung ni tai nna, Yesu Hkristu zawn ap nawng gun hpai let, tengman rap ra ai lam ni mungkan ting hta anhte uhpung uhpawng shagu hta hpring tup wa hkra n-gun dat na, ndai magam bungli hpe galaw na gaw dai ni anhte lit rai nga ai, ngu hpe, dai ni anhte a 2021 na KBC a ga baw gaw anhte hpe e n-gun jaw nga ai, myit jasat hpe jasan ya nga ai, shawng lam bandung hpe e jasan ya nga ai, anhte a sak hkrung lam hta shani shagu jai lang na, myit mang na lam hpe matsun nga ai, mungga ga baw rai nga ma li ai. Dai re ai majaw, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga na matu, dai ni nambat langai gaw, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung, ndai kaw nna rai nga ai. Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung hku nna, tara rap ra ai lam hpe mungkan ting mu lu hkra, hkam sha lu hkra, ninghtoi jahtoi na matu, dai ni anhte lit nga ai. Mungkan a n rap n ra ai lam, n hkru n shawp ai lam mahkra hpe shading sharai kau nna, mai kaja ai hte tengman rap ra ai lam ngu hpe sharawng awng ai, dai hpe manoi manat ai hpung masha ni, mung chying mung shawa ni, byin tai nga hkra, ndai nawku hpung shagu gaw, nawku hpung gaw, tengman rap ra ai lam hta kaning re ai aten hta rai timung, ngang ngang kang kang tsap let, hpung masha ni hpe mung, makau grup yin na mung shawa ni hpe mung, ninghtoi jaw taw nga, kasi kaja madun taw nga, n hkru n shawp ai, n ding n man ai, n tara ai hku na woi awn ai, up hkang nga lam mahkra hpe shi gaw, Karai Kasang hpe tsun dan ai hku nna mung ndai hpe e anhte gaw ninghkap ai. Dai ni tatut ndai hku galaw taw nga ai ni hpe e madi madun tsun shadum sharai ai hku na mung, ndai zawn re lam ni hpe shading sharai ai. Gaja wa nan anhte shada da gindun nna, shani shagu anhte ndai lam hta e mai kaja ai lam hpe hkrang shapraw ai hku na mung, ning re ai n tara ai, n rap n ra ai lam, woi galaw nga ai ni hpe anhte gaw ninghkap ai lam hpe galaw ai. Ndai gaw dai ni anhte nawku hpung a magam bungli rai nga ai hte maren, ndai nawku hpung a ndai mai kaja tengman rap ra ai lam hta ngang ngang kang kang tsap ai lam gaw, mungkan a n hkru n shawp ai, myit jasat kaw nna byin pru wa ai, n teng n man ai, n rap n ra ai, dip lu dip sha ai, sat lawat, myit jasat mahkra hpe galai shai kau ai lam kaba rai nga ai hte maren, dai ni anhte a nawku hpung a labau dingyang ndai hku nna mungkan hpe anhte daw jau nga ga ai. Dai ni anhte Myen mung kata hta mung ndai lam hpe dai ni anhte nawku hpung ni gaw htep lahti shada da kahkyin gumdin nna, anhte magam bungli hpe galaw ra nga ga ai. Karai Kasang hpe tsun dan ai lam hta re ai hte maren, byin nga ai lam hpe asan sha tsun htinglu htinglai ra ai hte maren, dai ni anhte shani shagu na sak hkrung lam hta tara rap ra ai lam ni n-gun ja wa hkra, n hkru n shawp ai lam ni hkoi san tsai mat wa hkra, dai ni anhte myit ai hku nna, tsun ai hku nna, galaw ai hku nna, lam amyu myu hku nna anhte gaw ndai hpe sakse hkam nna, galaw na, dai ni anhte nawku hpung hpe Karai Kasang gaw mungkan a nhtoi tai nga let, mai kaja ai lam hku nna daw jau na matu ndai hpe matsun nga ai lam rai nga ai. Myit sha anhte ga shagawp laika hta hti sai. Tengman ai, tara rap ra ai hku woi awn ai ningbaw ningla ni, up hkang ai shaloi, mung shawa ni kabu lu ai. Mung shawa ni kabu lu ai. Dai ni anhte mung shawa ni kabu nga ai kun ngu hpe maram yu shalom, n kabu nga. Hpa majaw ta mungga hku nga yang gaw, woi awn nga ai ningbaw ningla ni n tara ai, n rap ra ai, dang sha dip sha ai myit jasat rawng nga ai. Ndai myit jasat gaw galai wa ra ai. Myit jasat galai na matu dai ni anhte nawku hpung gaw Karai Kasang a mungga, nhtoi, lu la ai, tengman rap ra lam hpe hkawn hkrang ai uhpung uhpawng re ai majaw, nawku hpung gaw ndai hta e ja ja, ngang ngang kang kang tsap ai uhpung uhpawng majing rai nga yang, dai ni tara rap ra ai lam hka nu zawn lu ai lam hpe, anhte nawku hpung gaw shabyin taw nga ai, shabyin ya lu nga ai, shabyin dat na ahkaw ahkang hpe Karai Kasang gaw jaw da nga ai, atsam ningja mung dai ni jaw nga ai, re ai majaw, ndai myit jasat, ndai makam masham, ndai mungga a matsun maroi hta anhte gaw tup hkrak hkan nna, dai ni anhte makam masham hte anhte uhpung hpawng hpe woi awn galaw gun hpai sa wa ga, ngu nna nambat langai hku nna tsun yu lam re ai. Nambat lahkawng hta e tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga lu na matu, dai ni anhte awm dawm ai sak hkrung lam, ndai hpe hkam la ra nga ga ai. Awm dawm ai sak hkrung lam, awm dawm ai machye machyang, awm dawm ai n-gun atsam, awm dawm ai masha a myit sat lawat, ndai hta hkri dun ai lam chyu sha, tara rap ra ai lam hpe n-gun hpungtun shabyin ya lu ai. Dai re ai majaw, shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan da shaloi, Karai Kasang a hkrang bung hte maren, hpan nna, ndai hkrang bung hta Karai Kasang a wenyi kumhpa atsam ningja ren di na jaw da let e, ndai hpe wang lu wang lang jai lang lu na, ahkaw ahkang matsun maroi jaw da ai. Ndai hpe jai lang ai lam chyu sha mungkan hpe daw jau ai lam rai nga ai. Mungkan hpe daw jau ai lam dik tup yang, galaw lu yang chyu sha, Karai Kasang a hpan da ai a yaw shada ai lam, hpring tsup ai lam rai nga ai. Dai hte maren, maga mi hta Abraham hpe Karai Kasang gaw ga sadi jaw ai. Nye a ga madat mara yang, amyu kaba tai na, chyeju daju tai nga na, mungkan yawng hkra hpe chyeju ginlen ya wa tai nga na, amyu kaba tai na, Karai Kasang a mungga hpe hkan manoi nna, ndai lam hta e wang lu wang lang asak hkrung kamsham manoi manat yang, chyeju sali wunli hpring tsup nna, tara rap ra ai lam ninghtoi jahtoi lu na, ngu ai mungga hpe ajing tawk jaw ya lam re. Ndai lam ni hpe Karai Kasang matsun maroi let e, sak hkrung ai shaloi dai ni anhte shinggyim uhpung uhpawng hta e, dumhprut dumhprat re lam ni nga chye ai. Ndai lam hpe Karai Kasang gaw myihtoi ni hku na shadum ai, hkinjawng ni hku na shadum ai, hkinjawng ni mung tsun dang di ai daram tsun ai, rai timung, masha nkau ni gaw madat ai, nkau ni gaw n madat ai. Re loi gaw, Karai Kasang a mungga gaw yawng kaw n-gun lapyin rawng nna, hpring tsup ai hku sakse n lu shadan ai, rap ra ai lam hka nu zawn n lu shalui ai, lui na n-gun n rawng ma wa. Rai nme, shawa ningtung ningba a ra sharawng byin nga ai, byin ra ai lam hpe Karai Kasang hpe htinglu htinglai ai hkinjawng ni tang n du ai lam ni grai law mat ai. Shawa a ra sharawng ai lam hpe tsun ai shaloi, hkungga nawng ai lam hta e lagawn lamawn rai nna lachyen lahka ai ni byin maw wa? Ning re ai gaw, tang n du n gun n rawng ai lam ni grai byin wa shaloi gaw, Madu Yesu ngu wa mungkan ga de du sa ai lam re. Mungkan ga de Yesu Hkristu du sa nna, shi a mying ningsang hta, shi a matsun maroi hte maren, Karai Kasang kaw hpyi yang, mahkra hpe jahpring tsup ya na. Dai re ai majaw, Karai Kasang ngu ai hpe e n hkawn ai grai hkrit ai, grai tsang ai kaw nna, Wa e, ngu nna nta masha zawn, tinang kamhpa, tinang a chyeju madu, tinang hte rau htep htep nga, tinang hte nan seng ai wa re, ngu ai myit jasat hpe bang ya nna, wang lu wang lang re ai myit jasat atsam ningja makam masham hte matut mahkai yang, chyu sha uhpung uhpawng gaw ngang kang nna, tengman rap ra ai lam n-gun lapyin rawng lu ai, ngu hpe bai shangang shakang gaw gap ya gaw, Yesu Hkristu re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a yaw shada ai tengman rap ra ai lam ni hka nu zawn lui nga na matu hta e, dai ni anhte gaw awm dawm ai myit jasat, awm dawm ai jajip jahpang ahkang aya, awm dawm ai atsam ningja, awm dawm ai sut lu nga mai lam, awm dawm ai anhte a myit jasat, myit n-gun, machye machyang n-gun, ndai hkam la yang chyu sha, ndai tara rap ra ai lam ngu gaw, n-gun rawng ai hku na anhte sakse lu shabrawng ai, mungkan hpe lu shabra na re ai, ngu hpe Chyum laika a masa mahkra hku na anhte hkam la lu ga ai, mu la lu ga ai, sharin la lu ga ai lam re. Re ai majaw, dai ni anhte mungga hpe madat hkam la nga ai tsawra ai nu wa ni, anhte myit masin hta Karai Kasang hpe Wa e ngu na shaga na chyeju hpe jaw ya ai Madu Yesu Hkristu a marang e, dai ni anhte langai hkrai, myit masin hta, hkaja lam hta, tinang a asak hkrung lam hpe gaw gap ai lam hta, chyeju wunli lawm ai, wang lu wang lang re ai myit n-gun, makam masham n-gun hta hkri dun ai, anhte myit jasat hta anhte ngang ngang kang kang rai nga ga. Dai ni anhte ndai hku re ai Hpung masha ni langai hkrai gaw gap da ai buga mare kahtawng, dai ni anhte amyu sha ni rau ta kandun kahkyin ma wa ai shaloi, amyu sha ni a jadip jahpang awm dawm ai lam hpe anhte hkam la na, ndai hkam la ai lam hku nna Karai Kasang a tara rap ra ai lam gaw, dai ni anhte a dinghku kaw nna, anhte amyu sha ni kaw nna, makau grup yin law law mu wa ai, dan dawng wa ai, sakse hkum tai wa ai, anhte a sak hkrung lam, anhte a dinghku, anhte a mare kahtawng, anhte a amyu sha kata kaw sha n rai, kaga, chyasam amyu sha ni a man hta e, ndai, tara rap ra ai lam hpe e, sakse lu shadawng ai ni, gaw gap ya lu ai ni, tai nga na re. Ndai ni tai nga n-gun ja lu na matu, dai ni anhte gaw, anhte hpe kalang ta Karai Kasang hte e wang lu wang lang nawku daw jau shakawn nna chyeju hpe jaw ya ai, Madu Yesu Hkristu a grau htum ai chyeju mying ningsang hta dai ni anhte gaw kamsham let, ndai makamsham lam hta e anhte myit masin, myit ningja hpe shangang shakang la ga. Gawng run ai myit ni, hkrat sum ai aten ni nga na re. Rai timung, awng padang jaw ai Madu Yesu Hkristu anhte hte rau nga ai re ai majaw, ndai Yesu Hkristu hta anhte makau grup yin na yak hkak ai lam, dingbai dingna jaw ai lam mahkra hpe wang lu wang lang, awm dawm ai atsam ningja hpe, ngai hpe hkam la lu shangun nga, anhte hpe hkam la lu shangun nga ai myit masin, makam masham n-gun hta anhte bai tsap, n-gun bai shadaw la rai nna, anhte shawng lam de e anhte sak hkrung ai shaloi, anhte dinghku hku nna, anhte amyu sha ni hku nna, ndai Karai Kasang a tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga nna, mungga hpe e jahpring tsup nna, Karai Kasang a hpung shingkang, dai ni anhte amyu sha ni a kata kaw, Myen mungdan kata kaw, kaga mungkan shara shagu hta dan hkung dan tawng san pra nga na re, ndai makam masham hta ngang ngang kang kang tsap let e, dai ni anhte makam masham hte sak hkrung lam hpe gaw gap ga, Karai Kasang a chyeju sali wunli yawng a ntsa e hpring tsup dik tup nga u ga, ngu nna ndai chyum mungga hta lakap nna, Karai Kasang a mungga hta e htawn shalai sakse hkam n-gun jaw nngai re law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.